Bismillahirrahmanirrahim. Itinagan ti Allah, ti managparabor, ti manangaasi. Qul a'udhu birabbil falaq. Ibagam, agkamangak iti apo ti parbangon. Min syarri ma khalaq. Kadagiti kinaulpit ti pinarswa nga banbanag. Wa min syarri ghasiqin idha waqab. Ken kadagiti kinaulpit ti sipnget no mangrugi nga agwaras. Wa min syarri naffathati fil 'uqad. Ken kadagiti kinaulpit ti agar-aramid ti nakalingad nga arte wenno sa lamangka. Wa min syarri hasidin idha hasad. Ken kadagiti kinaulpit ti agimon no agar-aramid da ti pagimunan.